si Klang-Klang abar-abar. Nakasulod si Ray-Ray. Ay, wala nakuha. Ayun, nakuha na niya Klang-Klang. Ayun, inside outside. Nakuha na Ray-Ray. Grabe, gilingi pa. Grabe, oy. Ride expert first hit mga idol. So nada mudagan Ray-Ray by hit. Klang-Klang abar-abar. Dagan si Bonibert expert na si Jikoymi. Og si Neil Solinay. So gamay lang sila mga idol, managan sa tong expert. Ray-Ray by it. Ayun. Wow, Neil Solinay, Klang-Klang, Ray-Ray by it. Ayun. Inside by Ray-Ray, outside Klang-Klang abar-abar. Ayun, grabe Neil Solinay, oh. All shot, unlaying the lead. Ayun, nakuha na niya Klang-Klang. Ayos. Wow, baka na ito na nga. Ayun, pumasok si Ray-Ray sa inside. Kuha si Klang-Klang abar-abar. Baka talaga. Ray-Ray by it. Tawagan ni Ray-Ray by it. Inside by Klang-Klang. Pakanay, ayun. Nakaintay si Klang-Klang. Nakuha si Ray-Ray by it. Woohoo! Grabe. Ayun. Klang-Klang abar-abar galit. Nakuha si Ray-Ray. Inside Klang-Klang, outside by it. Ayun. Nakasulod si Ray-Ray. Ay, wala nakuha. Wow, marami. Gandang laban mga idol. Ayun, inside outside. Nakuha na pong Ray-Ray by it. Grabe, gilingi pa. Grabe, oy. Woohoo! Grabe talaga, makanay mga idol. Binigyan ng magandang laban mga idol. Si Klang-Klang abar-abar ni Ray-Ray by it. Ayun. Inside. Outside, Klang-Klang na po mga idol ang naguna. So, silingaw nila ang kabanglasan mga idol. Ayun, grabe oh. Sinasayaw ni Klang-Klang abar-abar. Ayun, inside by Ray-Ray by it. Outside Mario. Woohoo! Grabe, pinasayaw mga idol. Alaka, nakaintay naman sa Ray-Ray by it. Wow, magandang labanan. Binigyan ng magandang laban ni Ray-Ray by it. Si Klang-Klang abar-abar. Ayun.
na, ka-inside na po si Lang. Ayun! Ray Baited on the lead na po mga idol. Grabe, balos-balos lang. Ayun. Naiwan na si Lang. Hintayin mo, Ray Baited. Woo! Pinasayaw pa. Grabe oy. Ayos, on the lead kapon, Ray Baited mga idol ha. Followed by Lang Abarabar. So, binigyan ng magandang laban kanina si Lang Abarabar. So, one of the most powerful sa expert mga idol. So, expert riders maganda si Ray. So, yung mga kalaban dili. So, managing unda, alam na mga idol.